Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün sentâbrniñ on biri, salı künü. Suriyede himiyeviy silânıñ yañı qullanuvı Birleşken Devletleri ve olarnıñ ittifaqdaşlarından şiddetli kerecelikke ketirecek. Bunıñ aqqında Washingtonda çıqışta bulunğanda Amerika prezidentiniñ mesleatçısı John Bolton haber etti. Onıñ sözlerine köre, Beyaz ev Büyük Britaniya ve Frenkistan ile işbirlik aqqında añlaştı. Bizde şübesiz isbatlar olğanda Trampnıñ müdiriyetinden cevap eki kere olğan edi, 2017 ve 2018 seneleri aprel ayında. Biz Suriye rejimine qarşı çareler körgen edik, çünki kütleviy yoq etüv silânıñ qullanuvını Trampnıñ müdiriyeti qabul etilmez dep tanıdı. Keçken künleri öz beyanatımıznı bildirmek tırışqan edik, himiyeviy silânıñ üçünci qullanuvı taqdirinde cevap şiddetlice olaycaq. Ekinci darbemizge qol tutqan Büyük Britaniya ve Frenkistan ile mesleatlaşma keçiremiz. Keçken aftanıñ soñunda Suriye ve Rusiyeniñ arbiy quvetleri İdlib eyaletiniñ rayonları boyu bir qaç avia darbeler ettiler. Bu territoriyanı Başar Asadnıñ orduları Rusiyeniñ yardımınen terrorcı dep sayğan ükümetke qarşı çıqqan gruppalaşmalarnı yoq etmege istey. Eyalette üç millionğa qadar adam yaşamaqta. BMTnıñ malümatına köre, aviadarbeler sebebinden sentâbrniñ başından öz evlerini 30 biñ yerli sakin terk etti. BMTde himiyeviy silânıñ qullanuvından saqınlar ve ilerideki areketler asırnıñ büyük gumanitar felâketine ketire bileceginde tenbiyeleyler. 121 kün açlıq tutqan ukrain siyasiy mabüsi Oleg Sentsov ölüm taqdirinde öz icadına vasiyetname yazdı. Bunı Facebook saifesinde tatası Natalya Kaplan haber etti. Oleg tatasına yazğan mektübinde Rusiye apishanesinden yaqında çıqacağına endi inanmağanını yazdı. Aynı vaqıtta asla teslim olmamağa ve açlığını toqtatmamağa niyetinde olğanını qoştı. Sağlığı stabil yaramay alda, evel olğan problemlerge da gipoksiya qoşuldı, uzuvlarında oksigen yetişmesizligi, esasen yüreginden ve miyinde. Devamlı baş aylanuvı, bedeni, başı ve el-ayaqları uyuşa. Varşavada insan telükesizligi boyunca OBSYeniñ halqara konferentsiyası vaqtında Rusiyede qanunsız sürette tutulğan Oleg Sentsovnıñ destegine sözsüz narazılıq keçirildi. Faaller Save Oleg Sentsov yazı ile futbolkalarda keldi. Ukrain rejissörı ve diger Kremlniñ siyasiy mabüsleriniñ azat etmege Amerika delegatsiyasınıñ başı Maykl Kozak da çağırdı. El qayd etti ki, Ukrainağa qarşı Rusiye tecavuzınıñ devamı Helsinki añlaşmanıñ bütün temellerine zıt kele. Keçken sene Rusiyede tutulğan ukrain rejissörı Oleg Sentsovnı ve diger ukrain siyasiy mabüslerini azat etmek çağıruvda bulunğan edik. Oleg Sentsovnıñ sağlığı pek telükeli vaziyette. Rusiyedeki işdeşlerimiz, azat etiñiz bu siyasiy mabüslerni. Helsinki protsessi uquq qoruyıcılarnıñ diqqatındadır. Oleg Sentsovnıñ yüregi daa ura ve onı azat etmek vekilletli olğan şimdi bunı yapmaq kerek. Ukrain rejissörı 2014 senesi mayıs ayında işğal etilgen Qırımda Rusiye quvetçileri tarafından tutıp alındı. 2015 senesi avgust ayında Rusiye mahkemesi qanunsız sürette ukrain rejissörı Oleg Sentsovnı terrorcılıqta sahte ve uydurma qabaatlardan 20 yıllıq şiddetli apis cezasına maküm etti. Cezasını maküm Yamalo-Nenetsk muhtar bölgesiniñ Labıtnangi şeerinde ala. Mayısnıñ 14-inde Oleg Sentsov bütün siyasiy mabüslerini azat etmek talabınen müddetsiz açlıqnı ilân etti. Lubnı ve Kremençuk top zırhlı katerleri Berdânsk limanınıñ suv alanında hızmetke kirdi. Bunıñ aqqında infraterkip naziriniñ muavini Yuriy Lavrenük bildirdi. Evel olar Mıkolayevden ketirildi, Milliy telükesizlik ve mudafaa şurasınıñ qararına köre, Azaq deñiziniñ suv alanında gemi-kater gruppalaşması teşkil etilecek. O, bu bölgede ukrain yalısınıñ ve gemilerniñ imayesini qaviyleştirmege yardım etecek, bu Rusiyeniñ Mariupol ve Berdânsk deñiz ticaret limanlarına yol tutqan gemileriniñ qanunsız tutulğanınen. bağlıdır. Lubinı zırhlı kateri teminlevge 2017 senesi iyünniñ birinde qabul etildi. Onıñ avtomatik 30 kilometr topu, granataatıcı ve qurşun qanatçı bar. Bugünde Ukraina Deñiz Silâlı Quvetleriniñ terkibinde böyle altı kater bar. Yaqın zamanda Azaq deñizinde daa eki böyle zırh kateri ketirilecek. Birleşken Devletlerde sentâbrniñ on birinde terror eylemlerinde ölgenlerniñ hatırası añıla. Facianıñ on yedinci yıldönümi kününde memlekette memorial ayinleri keçecek. Hatıra merasimler Pentagonda ve Pensilvaniya eyaletinde Şanksvillniñ memorial parkında olacaq. Bunıñ ile facianı öz közünen körgenler ve Ölgenleriniñ tuvğanları Nyu-Yorkta Egizler qulesi turğan Ground Zero meydançığında toplaşacaqlar. 2001 senesi sentâbrniñ on birinde Al-Qaida gruppalaşmanıñ 19 terrorcısı dört arbiy olmağan Boingni zapt etti, eki uçaq Nyu-Yorktaki Egizler qulesine barı urdı ve üçünci uçaq Vaşingtondaki Pentagon binasınıñ ğarp pervanesine. Dörtünci uçaq ise Pensilvaniya eyaletinde tarla ortasında tüşti, o, Vaşingtondaki Kapitoliy binasına yol tutqanı tahmin etile. Terror eylemleriniñ neticesinde 2977 adam elâk oldı. Amerika halqına öz taziyelerini Ukraina prezidenti Petro Poroşenko da bildirdi. Dost Amerika halqı ile birlikte deşetli felâkette qabaatsız öldürilgenlerniñ hatırasına baş egemiz. Biñlerce ailelerge ketirilgen belâ ale daa bütün dünyada unutılmadı. Köçüricinen bağlı problemler sebebinden eki ukrain balıqçısı RF tarafından işğal etilgen Qırım territoriyasına oğradı ve Rusiye sıñırcılarınen yaqınıldı. Bunıñ aqqında Ukraina Devlet sıñır hızmetiniñ spikeri Oleg Slobodân bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Rusiye tarafı qaza olğanı aqqında haberdar etmek kerek edi, amma alâ daa bir türlü malümat kelmedi. Vaqia aqqında malümatnı ukrain sıñırcıları Ukraina Tış işler nazirligine haber etti. Voroh zastosovuvah po oboronnih pozitsiy obyeddnanih sil. Bir deñizciniñ sözlerinden tuvğanlarına yapqan telefon qonuşması vaqtında geminiñ bir köçüricisi sınğan, onıñ içün olarnı uzaq deñiz terenligine alıp ketti. Aynı o yerde Rusiye sıñırcıları olarnı yaqaladı. Yaqalanuv aqqında başqa bir türlü malümat yoq, amma aynı vaqıtta qayd etmek isteyim ki, Rusiye tarafı Ukrainağa Ukraina vatandaşlarını yaqalağanlarını aqqında haber etmege kerek. Şimdilik ise Rusiye tarafından bir türlü malümat almadıq. Qırım titanı zavodında zararlı himiyeviy taşlantılar sebebinden Ukraina Rusiyeni mesüliyetke celp etmek içün vesiqalar azırlay. Bunıñ aqqında UATV telekanalına işğal territoriyalar suallerinde naziriniñ birinci muavini Yusuf Kürkçi bildirdi. Onıñ sözlerine köre, tehnogen felâketi zavodda telükesizlik qaidelerine lâqaytsızlıq sebebinden oldı. Aynı zamanda işğalciler olğan adiseni gizlemege tırıştı. Kürkçiniñ malümatına köre, şimdilik Ukraina qıta qısmına yaqın olğan rayonlarda ekologik vaziyet qaradır. Yarın komissiya tenbiyeleyici tedbirleriniñ devamı aqqında qarar alacaq. Lübıye deystviya okkupatsionnıh vlastey. İşğal akimiyeti bizim vatandaşlarımızğa ve memleketimizniñ ekologik vaziyetine zarar ketirgen er areketleri içün mesüliyet çekecekler. Biz halqara añlaşmalarına köre bizim halqara ortaqlarımızğa berilecek bütün vesiqalarnı, isbatlarnı azırlaymız. Birinci bellisiz taşlıntılar avgustnıñ 23-inden 24-ine gecesi qayd etildi. Bir gecede Ermeni Bazar şeeri ve yaqın köylerde qora, ev damları, aletler ve ösümlikler üstünde yapışaq yeşil ve pas peyda oldı ve avada keskin ekşilik qoqusı sezile edi. Himiyeviy taşlıntınıñ aqibetleri işğal etilgen Qırım ile qomşu olğan Herson vilâyetinde de sezildi. Qırım sıñırınen yandan olğan yedi köyden aman 2000 bala sağlaşuvğa yollanıldı ve Herson vilâyetinde ilâclanuv tedbirleri keçirildi. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.